na damang dohot dainang nainawalongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Jamita pertanyaan iman nenet sen maliaki tudu ayat sada satu ayat opat. Ujahaw maju ita saluhutna. Idama suruaku asa dipadiri darah di colokku. Dungi topuma ro tumopo jorona Tuhan nani luan namuna. Dohot suruan ni perpadanan nai nalungut tomuna. Idama naroma ibana nina jauba sebaut. Alai tungi sema manaha diari harronai. Jala tungi sema manaha jogjong molo di patardahon iban dirina. Ai songon api ni pano pado ibana jala songon sabun ni panusi. Jadi hudulma ibana hira si pangalala dohot si papita perak asa papita onna halak debi jala lalaon na sida laho papita ho songon sere dohot songon perak asa gabe si buan pilihan si panganon na sida tu Jehovah di bagasan hati goran. Jadi terbaik Jehovah mangalaho mohon pilihan si panganon binahin ni juda dohot Jerusalem songon uju di akka tahun mula-mula ima sahatna. Hamu akadongan na hinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus moloro panggonggomi dohot aka parpangkak manopok sada luat ikut takas doto pangaradion ni aka natorok namia disi ropane lumubi mama kebasi aka narikot si batu paon tersongoni manaing namasa diturupuk pertayangan dia para tikyon adong mai pangaradio di bagasan hutai alani hinarga ni rikok ni si patu pau ni ubahina songoni lagi adong mai pangaradion ni aka acara nanai si ulahun na alai iko parsi dotong tu ulau ni manang bolas do aka minum manang mangan rupani alai salahu disima pakorhon ni pakobasion. Urin itu ata alai taga susah dope tu mata tula bulon nungas akasal hut na hita macakon haroro ni tamuyon molo nunga rade hita mangihutup patok ni suani roma tamui nasa ngapi labatana ikos sude halak kubotosa jalan mengaradi diri di haroro ni Tuhan na benar bagai ima rikok na suruani mangida haradion ni jol manator ira songoni matudosan ni seruan na diturpuk epistel manang turpuk jamita departikyon alai suruan ni dada suruan nahoran mangadi pangardion di panamunamun di sada ulawan pasatakuinon alai ubal gajani suruan na dirokna dison ima halak nagabe panahatan di ulau ni ibana mana makubasi pangardi jala seriat dari kotu kita ulaun ni halak dari na asing ibana parasingan na doho jol mana sinuru doho na langsung gabi suruan urin itu hatta didok di ayat sada ida masuruaku asa dipadiri dar di jolokku dungi tapuma rotu ma pejorona Tuhan nani duluan na dohot suruan ni perpadanan nai narungutomuna ida mana roma ibana dinna Jehovah sebaut di pasahat tu trupu ko tu bangso ni debata na pinilit nai asa toktong maka prosiaw jalan na mga radu di dohot patit ni debata lumbu hobi patu duhun parso bawan Napoleon horat tu debata atik pemaragam akara binulus di bangso i mamuka sian parhatubaran bisir habuanga babel satu naruar sian habuangan toktong terida horong di debata tu nasida toktong disuruh debata akka suruan na lao marmahan nasida disude akka partikian marhiti aka panurirang raja pangkonggomi malim dohot akan tua mangapuli nasida marhiti nasida mangardoti persora tu debata pamujio dohot pasato pilihan hamurateo tu bagas joro juju susongonido noaeng nasatu ita di partikia sinoengon ita nang tinurun di debata gawe bangsona lain nakalongan na ita majoron itu hani na tinopok na alai tajakom masuruani. Urin itu atas hatian merah percaya di bata takas do rida holong ni rohani di bata di bagasan nguruta ganup bersada-sada manang dia be hita maringanan panis dang yon si songolodo ikut cupang li hita dungi dang di palawas hita madabu tu padai liat dohot manutul lomota alai bohama hita sama dabu mangulu hita terpasu-pasu nguluta rekot mah haseteo ni idu diigil di batasya kita arane itu tong mah hita merdongan haseteo
Jalan makka persyai mana de batar nama nario nak kana rekod di mulut tak atik pe ragam nata bolus di baga seperti bion alai dang di pasopu di bata hita lilu mau hati taruh di bata akka pada guruan mabulus sama lo nama segejang dia masa nih pandai mi kopi sepulusia ibana do na tong permani hita songon ina tidak di perpesalme di pesalme dulu ai sere sa toyon onom jauh bado si permana nau dang tagamun kurangan au unang mahita atau patop mandele marsak nanang malugutungu di hadapan di bata alai ikon bengit do hita mangarupi akka mawaloni ala sudi hamawalon ikon marujung do sian ngolutta alana de bata nata persiai ido do ngata mangarupi hamawaloni bolo tata iji si satu kitu puri di berdera ni ngolutta ta songoni mana na masa di bagas ngolutta alai molare mo de bata tang de lo asli do haursiata marni da akana masai dili odo to orang nero hado pikir tu hita jala ta itu maksud di akana masai lau batu gua na haursiata lau patang haursiata urin itu hata terjuga bisuru-zuran ni bata Jesus do zuruan ni bata naung ro tu pertiwion ido baen dia tahu ni si Johannes padidi paturi hamu madara ni bata porno pamu sidana namodo tapaturus trupuk epistel dohot evangelium sadarion odon didok na parade dala tu debata alelas urut tu sido bajo tagabi suruan ni debata parhalado neng ruas ni huria di jauh debata gabi suruan nama lamang urahon hasil tongan dohot habanaro tu maliak kita urin itu hatam manang dia be maringana disuruh debata do hita gabi akka suruan na sisian na apostel na laho maka tidak konasi ni rohani debata olong ni rohani bata na satia tung takas do tahilala horong na asidora di bata tu hita akanang pinini na kabe bangsona asa tok kita merdana di bagasan habersiaon na masih tutu di bata sadok di bahasa akka usahan do akka mawaro ni ngoduta ikut tok tong do taida horong ni rohani di bata asa unang murah-murah hita mandiri mana unang mata dok nang ditadiko di bata hita nang hita gabe ruas suria tok tong managam do makirim dia asin rohani di bata para di maroham madaguno musuruan di bata ima Yesus Kristus saluatai urin itu hatta di bagasan guarni itu hatta Yesus Kristus diobas paru-paru ni hutan laeng managam do arono di Yesus padu halion alai dada sarupa manumunomu jol madohot manumunomu tu hattai obas atau penon manungguli hita asa toktong manumunomu harono di naro Tuhan itu hita si nurun di mata ima harono di Yesus na padu halion adi gamai na masa dang arong jol mana ubotosa ola di mata ada ubotosa wala nikon paradeo do rohata manomuno ibana ai ibana do raja ibana do panurira las ibana do malim da sinuru ni debata takso suruan na portibion otto ibana isara ni akaraja malim do panurira jol mado do jala satoki do wa debata alai anggo Jesus suruan di debata hodo haraja onda saleleng na do mutusi do gorni winjut sadaron ima advent labatan hat roni kedatangan mono ada una naing rotu jabuta isara ni tamuena ina olongi dang ikku ukka roni majakun tasida adong mahara di ndero hatala majakku do mana una naing roi ido na dedo na namarat pen nunga di baga-baga di bata haroro ni suruani di badan na robi laus di batudus tui di badan na baru ima tu hatta Jesus gabi dua hajul maut nunga ro ibana mana opotita lahu mangalehon hasisani dosa tubuh ibana tu sianganon tersinang jala tertanam alai hehe di ibana patuluhon malaik tu banu ginjang alai naing ro do ibana musih padu alio tu bortibon adi kan ro nei tang tamu torbe sadok ido baga-baga na saya tertong ikotota udah itu hatta alai dada holan baga-baga saping tuturo masa alani ita parade madirita dina paradeho diri irikot ma bau-bau roh asa unang so rimas ni batatu hita alai say masih kurut tita mariti rimas alai di bata alai holong dohot asin di ruannya ima so dia paradeho daran di bata mong tama akapista natal tu batu bulas ni roha dohi saluhutna dada batu wujud ni roha marang arsat ni roha hosan ni roha late ni roha tean ni roha
molo si patah taba si dia udah buat di bulan Desember alani hapur lo Natal molo behita mengatur ini asa makorhon las ni rohan Natal tu hita ala ita kas hita para di diri unang adong hari urun di pesta narikot manang maluli pangarwod tu hita alai pemujud tu bata monang songot dia pe rumang di Natal si batu bota gabe pahoton hapor siamai tu Yesus na tubui guarna Emmanuel lah petanda dongata ma dewata saya marmudia mahatan di dewata di dongata amen.